Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashipanikuna, Prefectura Marka Kamachik ukumanta willaykunawan chayamunchikmi yaku llankaykunapi, rumpa pukllaykunapi, mishki muru llankaykunapi, shinallatak sacha urkukunata allichinakunata llankashkakunata willachikrinchik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura Marka Kamachik yakumanta yanapashpa katinmi zona oriental Cumbijín ayllu llaktapi. Kay llankaykunaka 900 ayllukunamami paktanka, 1300 hectáreas allpakunata hichankapak, 508.364 pankakunatami tukuchishka. Kay llankaykunaka kallarirkami mayo kallari killapi, ashtawan tukurik octubre killakamami katinka nishpami riksichirka. Este proyecto necesitamos para ver si hacemos riego por aspersión, todo eso, y necesitamos también reservorios para poder, porque regamos por inundación y no nos da beneficio, todo el agua va para adentro y a lo mejor la planta no se moja. Entonces igual te necesitamos para sacar el agua a las lomas. Digamos, aquí necesitamos hasta para el potrero, para las papas, mellocos, habas. Eso sembramos aquí, lo que más da la zona de aquí, de altura. Kay llankaykunata paktachikushkamanta yupaycharkami mashi César Sangucho. Gracias por los señores que están haciendo esta obra. Estamos mejor con la tubería, más antes que había unas fallas o por ahí que se robaba mucho el agua, todo eso. Ahora por ahí, con esta tubería, con este trabajo, estamos bien alegres, mejor que sea bienvenido esta obra. Kay llankaykunaka kallarishkami Agualongo llankanatis urkumanta, Prefectura maquinaria hillaykuna llankashpa katimunmi, ayllu llakta mashikunaka minka llankaykunawan katimushkami. 95% llankaykunata paktachimunchik nirkami mashikunaka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay pasashka chaska punchapi mashi prefecto Jorge Guamán Coronel rumpa yachana Escuela de Fútbol wasita inaugurashpa sakirkami uchilla ayllu llakta Chantilín Saquisilikitipi. Kay pukllana wasiwan 12 yachana wasikunatami Cotopaxi markapi paktachin. Javier Velázquez Chantilín kitillita pusha kashnami riksichirka. Nosotros solicitamos como parroquia Chantilín firmar el convenio en las categorías de 8 años hasta los 16 años de edad, porque en realidad aquí los jóvenes ya que van de 15, 16 años se van, por un lado se llevan con malos amigos, se van a los malos vicios. Entonces nosotros como gobierno parroquial preocupados en eso, para nosotros poder tratar de ayudar a esos jóvenes que están en una etapa difícil de vida, para poder nosotros guiarles y tenerles ocupado con esta escuela de fútbol. Shinallatak nirkami kay llankaykunawan wawakuna mana shukti vicios pantañankunapi katinka, ashtawan sumak rumpa pukllanakunata yachashpa katinka nishpami riksichirka kay kitillita pushak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Lamana kiti charinmi finca agroecológica El Solazo, kaykunapika mishki murukunata rurashpa katimunmi, ashtawan pankakuna mana tiyashkamanta shukti kiti markakunaman mana katunkapak llukchishkanchik nirkakunami. Kay llankaykunamanta kashnami riksichirka mashi Eduardo Lara. Cultivamos, en realidad nos gusta cultivar variado muchas cosas, pero lo que más tenemos es cacao, café, pero entre el cacao y el café cultivamos plátano, banano, frutas, naranjas, mandarinas, caimitos, zapotes, tenemos mamey, una infinidad de cosas. Entonces lo que tratamos de hacer en la finca es combinar todas las plantas para que no sea un monocultivo y así el suelo se pueda regenerar solo, ¿no? Es una permacultura sería. Shinallatak riksichirkami imashina kay mishki murukunata llankanakunata. Bueno, el proceso viene en realidad desde el campo. Yo digo que el trabajo más duro es en realidad en el campo, ya el último proceso de la elaboración de los chocolates es ya la cereza del pastel, digamos. Como es orgánico, usamos machete, no usamos agroquímicos, ni herbicidas, ni nada, entonces es un poquito más duro. Comienza desde la cosecha del cacao, de ahí se hace una fermentación, se lo seca en el sol, de ahí un tostado, pelado y ya se muele y sale el chocolate. En realidad es muy sencillo. Gobierno provincial marka kamachik ukumanta kay uchilla llankaykunata rikushpa, makikushpa katimunmi, katuna pambakunaman llukchinkapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Red Vial Rural. Los caminos unen pueblos y permiten el desarrollo de sus comunidades. La Prefectura de Cotopaxi invierte a diario en la vialidad de la provincia. Se trabaja en un permanente mantenimiento y asfaltado de vías del sector rural. Prefectura de Cotopaxi, construyendo la red vial rural. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Markapak pushak mashi Jorge Guamán, Angamarca kitillitak apuk mashi Osvaldo Guamán, ayllu llakta Ushpaloma, Kuchihuasi, Pigua, Mocata y Somiquilá, ayllu llaktakunawan tantanakushpa Llallachanchi sacha urkuta muyugrirkami. Pushakunapa yuyaykunaka kanmi urkukunata allichishpa katinkapak, shamuk watakunapi yakuta mana mutsurishpa katinkapak nishpami riksichirka kay ayllu llaktata pushakunaka. Es importante debemos tener el agua, mantener el agua, sobre todo en los páramos muy altos. Estamos acabando, la misma comunidad, la misma gente, a veces somos culpables de acabar el agua. Entonces, por ahí es el inicio de trabajo, tanto la prefectura como gobierno parroquial estamos coordinando para que prevengamos los páramos, cuidemos del páramo. Kallarina kanchik desde raíz de la casa. Ñukanchik wawakunata entendichish ama nina churallun, ama urku kay imashina ninchik utila dueño urku sacha kaspikunata ama destruillun chaymunda. Porque na chaymundakash o tayta o mama lado ña fósforo aparishka nina hapichishka katikpika wawakunakari ña yachankichik. Chay kipa comunidadpi tiyan pushak mashikuna. Mashi Jorge Guamán markapak pushak rimarkami, mana escritoriollapi tiyanichu, ashtawan ayllu llaktakunata riksishpa rikushpa ima llankanakunatapash paktachina kanchik nirkami. No estoy sentado en el escritorio imaginando cómo será, qué haré, no, no. Camino, gracias por la compañía, compañeros presidentes, dirigentes que están aquí, ustedes que me acompañan. A mí me gusta caminar, verificar, trabajar, explicar a la gente qué queremos hacer en el futuro. Por eso soy prefecto, porque si no, un prefecto solo para escritorio estar firmando nomás, cualquiera puede hacer. Yo quiero en mi territorio, trabajar en mi territorio, planificar con la gente, atender a la gente y involucrar a la gente que también sume a esos proyectos y le compartir las corresponsabilidades. Solito tampoco voy a hacer todo. Ashtawan kay ayllu llaktakunapi yaku mana tiyashkamanta shukti karu mama llaktakunaman llukshishkakuna, chaymanta yakuta tarpushpa katina kanchik, Pachamamata allichishpa sakina kanchik ñukanchik shamuk wawakunaman nirkami mashi pushaka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay viernes 9 de octubre tutamanta rueda de prensa willachikunapi riksichirkami mashi prefecto Jorge Guamán, kipa pushak pani Silvia Bravo, mashi Vladimir Ortiz, kay shamuk miércoles 14, jueves 15 de septiembre punchakunapi, pusak pachamanta pishka chishikama, capacitación en calidad ambiental tiyankami, Salón de Honor de Gobierno Provincial ukupi, chaymanta mashi Vladimir Ortiz kashnami riksichirka. Cotopaxi es una provincia rica en recursos naturales, en agua, en suelos de calidad, en paisajes, en sistemas nacionales y áreas protegidas, pero también es muy rico en esa producción, producto de la conformación de su territorio en tres regiones geográficas, costa, sierra y parte de la Amazonía. Y en ese marco demuestra que la capacitación a nivel de Cotopaxi va rindiendo frutos. Estaríamos ya con esta capacitación, si así lo alcanzamos, superar los 100.000 habitantes de la provincia de Cotopaxi capacitados en temas ambientales. Este seminario de calidad ambiental lo que busca en sí como tal es generar un debate de orden técnico, de orden legal y de orden participativo, tanto para el sector público como privado, porque precisamente hemos invitado a las empresas, hemos invitado a los centros educativos, a los diferentes GATs municipales y parroquiales para que participen en este tema. Ashtawan tukuy ayllukunata kayachirkami, shukti shukti yuyaykunata hapishpa, sumaklla Pachamamata allichishpa katinkapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta kaykamallami riksichishkanchik shamuk kanchisri tutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.